Likok channel sé subscribe bilangka odokké sémpin video patíla dobo bell icon dé líklang. Hello guys, appíng aila dungi. Shillong dhemali kap gídung Mising TikTok video réngam lu sé video sém kala dul. Émpila ajo koi deri mapé video sém start lab. Hi guys, ngom kangkin dupa. Actually ngom kangkin dego. Are atai no kangkin dukumane sé boyam bandor kalík suna dé. Hi guys, ngo kangkana na bandor jurak nangkan pa ha. Mane ngo bandor maibo malik surak kangkana kara kara benim kalang. Uli momong. Wah! Hoi! Réngama bai bí kapé bandorém kalík suman. Ngoluk kai bulu sémpil luto mílo. Kene? Moja. Ngo na, silo na. Ainé ekta jaga lok gídak. Édé Mising aké kogo dudak malang. Ami video share na. Édé guruk tapong kut kapiran kindoné. Léngkan bipa jao. Oi bandor, oi bandor kudok tapong dém pirang. Ade bai no video modung édém lukap gíma émpé nokkom dudun kincurung kincu mancala. No amik taporém kanggoto mara no sik tapor rokku kapirang édém nom kanggoto mara sala. No video modung ayo motope. Nokkom édém lugoru sala. Ade ngoluké bandor tapong pirang no nokket kapirang kincurung kincu mancala. Ei atai, bíkké kangkano dak, karon bí tapo dé makeup malik sudak. ওপৰত মেকআপ সানিম নেকি? Hi. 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 Lockdown effect, ये ले। लॉकडाउन में बहुत मजा होता है, जैसे कि ऐसे खेल रहा है मेरे को, ओ, यहाँ से नहीं गिरना है, तो इसको ऐसे एक बार Ade bai nom kala bandor émpé karak sala nokkom édémpé modun ngolu ge mabo. Ei kai, nolu man cekol ue nama. Kala bíng ngolu ge mabo. Sé video sém na yep kangkítoka bí mokkom na luton. Sé Mising koné sém kato bandor émpé karak kangkítoka. Kap karak ji. Aingkoi katoka. Bandor ko pogap sundang émpé karak. Orok dog, dog tibing manam pika. Mising ém insult mona mon kinna ai ai. Réngama ngok video silo ségobong, odokké silok video sém nolu kapop karang mílo, like lang, ngok video sém kamanton, ngok video sém kaporang mílo comment nang. Odokké noluk ajon arum nopé share líklang ngok video sém. Odokké réngama ngok video silo ségobong, bye. Ajona jona manama jona, leko kamab dulama.